Assalamualaikum. Ini kita lagi mau take off dari Bandara Pomala menuju Bandara Sultan Hasanuddin Makassar. Ini pesawat baru sampai. Jadi di bandara ini hanya 2 pesawat yang bolak-balik. Jadi ketika dia landing, kita langsung take off ya. Jadi ini pesawatnya Wings Air dengan Transnusa, 2 pesawat. Itu dia baru menurunkan bagasi penumpang. Kita sudah mau naik Wings Air ya. Jadi ini pesawat kecil, hanya 72 penumpang ya. Jadi ini suasana kita mau take off. Woi, kencang banget guys. Jadi sengaja ambil kursi paling samping agar kita bisa melihat suasana take off. Itu Bandara Pomala. Jadi sebenarnya ini kita lagi menyeberangi lautan untuk menuju Makassar, dan itu durasinya 55 menit menetap di atas lautan, di atas permukaan. Cepat 45 menit. Ini suasana pukul 15 kurang 21 menit. Tidak ada perbedaan waktu antara Makassar dan Pomala. Kami mohon kepada Anda untuk kembali ke tempat duduk, di depan kita mengenakan sabuk ada pengaman, menegakkan sadar dan tempat duduk, awan lipat meja di di mana hadapan kita Anda, akan membuka penutup melewatinya, jendela dan dan menyimpan pastinya dengan baik pesawat bagasi akan Anda di bawah kursi kencang atau ya. di tempat bagasi di atas. Maaf, saya ulangi. Setelah pesawat ini termohon kepada Anda untuk tetap duduk sampai lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna. Terima kasih. Ladies and gentlemen, Sudah berbincang. within a few minutes we shall be landing at Sultan Hasanuddin, the airport of Makassar. The local time is melewati 20 minutes to 3 p.m. There is no time difference between Makassar and Pomala. Please return to your seat, fasten your seatbelt. Put your seat back in upright position, lock your tray table in place, and open the window shutter. Please ensure your cabin luggage and your handbags are secure under your seat or in the overhead rack. Please remain seated after landing until the emergency sign has been